Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín aijja kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyi onorálla. ARSAr hóbor, Mokbair hóbor, Mongdur, Busidongor, Bangladecór endilla hokkán hóbor asé. Yar baade arekkán óilde Mongdur Norboinnar uggúa baade maccá kutta kuñira, buijjó né, lokfoijja kuñir. Itará yó loiyóre kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorír. Aijja tarík óilde 20 tarík Októbor 2025, aijja din óilde cómbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde endilla añárar Busidongor ziyán niki Foyasiri hoóde asé fara yíanor babote. Toi Foyasiri hoóde fara yíanor mazé Mokbagi ókkole onorá deikkó 2024-or Me macór 2 taríkor mazé fura fara yíanoré fura di baade 600-or uore Rohingya koumoré guri guri fuain óite, maiyafuain óite, hoccá, gura, bura, céta kotole am goijjé dé. Toi fara yíanor mazé beca beci Rohingya koumoré sáf mari félai baade ar túra ziín niki baki asé dé asé. Ítaralla buliyóre, ehón Mokbagi ókkole kessú noya drama cúru goijjé dé kiyán hoddé hoilé, 85-cán hañsé hañsé zukuri bacá ókkol banaiyé hoddé endilla zana giyé Mokbagi ókkolor torfóttu, ziyán niki Foyasiri hoddé asé Busidongor fara, ziyánore Mokbagi kotole am goijjé yíanot. Toi fara yíanor mazé tákito dé endilla kessú manúic mori giyé goi, ar túra múra fara yíanor atara homa Sindong ikká uikká zaiyóre táke dé asé. Yar baade ar kessú already Bangladecót ikká uikká giyé goi, onorá deikkó ze tará niki asól hakikot boyan goijjé fura duniyare. Te fura duniyaye zani fari baade Mokbagi ókkolor uore beca beci zehón sif ókkol forer, Mokbagi ókkol ziín niki asé dé asé, ibá uggúa criminal, mane genocide goijjé dé endilla military dhoilla endilla borabor fuainna diya zani fari baade duniyaye zehón mochúr gorí félaiye. Te Mokbagi ókkole ehón endilla duniyar muúntu gom kuwalaibolla buliyóre, gom bonibólla buliyóre, ziín niki Busidongor Foyasirir mazé táke dé manúic kessú Sindongot ikká uikká zaiyóre táke dé asé, ítaralla zukuri bacá ókkol banaiyé hoddé zana giyé. Ar ziín niki éçe zukuri bacá ókkol banaiyé dé éçe gas gusóla bañc tañc endilla estemal goijjé dé asé. Ín ódode Rohingya koumottú tulí baade endilla Rohingya koumoré endilla honó damsóra, Sindong asé dé, Sindongottú ikká uikkáttú kuli ókkol loi zaiyóre Rohingya koumoré endilla goríyoré Mokbagi ódode zai zulum goríyoré banaiyé dé. Te háir zeén ók, Mokbagi ókkole zeto kisímor kucíc goríbou gorók, ítara ziín niki kotole am goijjé dé asé, bolke fura Rohingya koumor etihasor mazé, ziyán niki Foyasiri hoddé fara asé, yíanor mazé ze kotole am goijjé dé asé, Rohingya koumor etihasor mazé dónain hoddé. Buijjó niya? Ziín niki sirif hóbor uçí aiccé dé, duniyaye zani faijjé dé, fisóttu añddi maddí loiyóre uiththé dé, yíanolla zani faijjé dé. Endilla aró hodún fara ókkol, zaga ókkol asé, Mokbagiye Rohingya koumoré kotole am goijjé dé, mesalor toror uore goto bosór endilla Mongdur doriyar hañsa mazí hodún maijjé dé, onorá deikkó, drone hamla gorí gorí gorí, buijjó niya? Te háir tuáñra zeénilla goríba goró, tuáñra zalem ókkol, tuáñra basi nofaribá, eén hoiyóre hoór Rohingya koumor torfóttu. Yar baade Mokbagi ókkole endilla aró kessú drama ókkol nelaiyé dé kiyán hoddé hoilé, añárar Busidongor mazé endilla kessú zaga ókkolor mazé Mokbagi ókkole hókum goijjé dé ki, zedún Bangla sim card asé, mobail ókkol estemal goródde asé, iín añáráre gosái diyó goi, tuáñra estemal gorí nofaribá, agoró zodi estemal goródde hoilé tuáñrar uore añára action loiyúm, dhoilla bodoilla dhómki ókkol di baade. Yíantu gota hailla foóru Októboror 18 taríkor din Busidongor ziyán niki Sindong hoiyóre fara asé dé asé, Sindongor mazé endilla hodún manúic ókkolóre Mokbagi ókkolor torfóttu dhaikké hoddé zana giyé, miting mocuwara goijjé. Te éçe dhaki baade Rohingya koumottú ziín niki sim card loi félail dé asé, íinoré wapes arekbar diyé hoddé endilla zana giyé, mobail estemal goríbolla buliyóre. Yar baade Nolboinnar kutta kuñir Mokbagi ókkolor itaré loiyóre kessú hotá hoiyúm. Asóle mazé aññí itar babote hotá nohoitám, itaré tulí noanítam. E kutta kuñirite bada maccá lokfoijja kuñirite kessú hotá hoiyé, iínolla buliyóre itaré tulí ana giyé dé. Onoráre aññí barí gorí duiye hoór fúnai age. Añára Rohingya cúdu Rohingyar maredde cúdu mui. Añgir huan, e kambanot asé de, Muslim asé de, Tairensa Muslim asé de. Eçe cúdur huan, Rohingya cúdu de maigir huan. Te bái, enol onoráre aññí hotá fúnaiyí, zibá niki Alomgir za hoddé asé, Bahonan Cónsu Alimma bóle, Nolboinnar, zibá niki ala dorozar tabbe, buijjó né, Mokbagir foñsa fuaite. Buijjó né, Mokbagi ókkolor laf uwa córo gusso háite háite itar siyara hondilla giyé goi só. Buijjó niya? Toi iín eggúa thaim accíl, ze thaimor mazé iíne bát háibolla góror mazé bátor sól no accíl, hoóde endilla kutta kuñir ókkol iín. Buijjó né? Ehónor thaimor mazé bála gorí óre cúor gusso hái farer, Mog bagi ókkolor nicá ticá hái baade botolor mazé last ottu ekká gorí taiza gorí dibo. Endilla ín hái hái ere futka fule hon fule de dehór. Futka ó, aró hotó biyó. Buijjó né? Báiyain ól, itará aññí tulí de zidá onoráre aññí hotá fúnaiyí. Ite hoódde ki Arkanor mazé honó Ruáingga nái. Buijjó né? Original mani endilla Muslim asé de, Tharensa Muslim asé de, zendilla niki Moge hoór, Mogor midiya ókkole hoór, eçé honó Ruáingga nái. Buijjó né? Eçé Bangali ókkol asé, kala asé, yáto Muslim asé, en hoiyóre ítara estemal zendilla goré. Endilla itiyó mani ki gorédde yían gobá dedde, Arkanor mazé honó Musolman nái, sorry, Ruáingga nái, en hoiyóre ite hoódde. Buzí faijjó né báiyain ól? Yar baade Ruáingga koumor maa bóinoré hóraf hóraf hotá ókkol, word ókkol estemal gorí ite galali goijjé. Eçé aññí nizor gauri hoijjé, aññí nize Arkanor Ruáingga. Buijjó né? Aññí Ruáingga de tolla buli, añár gaat foijjé tolla buli, aññí itará hoóidde. Aró ite háiwan, ite eto boro ala dorjar zalem, iínoré Mog bagi ókkole hátiyar, fistol tistol dahádde ite dikká onorá bidiyó mazé, iínoré asanor sáte no de. E zalem ókkol iíne beca beci Mongdur mazé táke de boicóti gorór de códor awam pablik ókkolóre mari mariyóre Mog bagiré daháiye, Mog bagiré dil loiye, Mog bagir biccácor mazé góli baade iínoré Mog bagiye endilla hátiyar ókkol diyé de. Buijjó né? Bolke ite uán dó hoiyé de fúinno, zibá niki edin uggúa ARSAr freedom fighter, zibá niki Háfez Muhammod Yasin Háfizul Kuran. Buijjó né? Allah báiyoré jonnot ata gorók. Duniyar mazé zinda asé de hoddé hoilé báiyoré Allah háyatoré lamba gorí douk. Buijjó né? Bái íbaré ite hoódde ki, ite dóijje de bóle, baade ite maijje de bóle, komotot hoilla gila faní gorí féle, gúca baáin gorí gorí óre dahár itiya. Buijjó né? Yar baade aró Bangladecóttu 10,000 né 12,000 Ruáingga koum zo bóle, Mongdur hon zagar mazé ite táke óiye onorá fúinno. Buijjó niya? Ó, tottú bol beci óiye niki cóor gussá háite háite? Hé? Ó, aró bol ó, Allah beci dure no. E mozulum bekosur Ruáingga koumoré Mog bagir fúañti mili miliyóre Mog bagiye zedún zulum goré, yáttu aró dhabol dhabol goríyóre zulum gor. Buijjó né? Lekin Allar bisar zibá asé de asé, íba beci hótornak, sokto saic. Buzí faijjó né? Mozat foijjós, moza há, hoto hábi há, hoto goríbi gor. Buijjó né? Allah beci dure no. E mozulum maa boinain Ruáingga koumor sugór faní foredde, ze zalem Moge añárar Ruáingga koumoré gór sóra, bari sóra, hodún maa boinainore Mog bagi ókkolore rep goijjé de, kotole am goijjé de, ze fara ókkol fura de félai de, endilla zalem ókkolor fúañti mili miliyóre tuáñrar Mongdur kessú maincé, aññí fura Mongdur tiyaré hoóidde no, Mongdur kessú maincé ze hálot goijjé fura Arkanor honó maincé no goré. Buijjó né? Mongdur mazé, Ferainfuror mazé só, buijjó niya? Baade aró tuáñrar dhoilla ziín niki hodún tabbi ókkol ar Bangladecór bordari elakar mazé zedún niki ehón bosóti gorédde asé, éçe bútore cótkara 50% bekkún Mog bagir wafadar ókkol. Mog bagiye zedún kraim gorér, bisára gorér, yaba biyari, nicá biyari, zedún gorédde asé, bekkúnor mazé tuáñra borabor cámil asó. Buijjó né? Aññí bekkúnoré hoóidde no, bái, enal añára Ruáingga koume kessúye eddíkka sira gorí loi zagói. Buijjó né? Hók hotá zodi tita ódde no hoilé zaribálla buli kucíc goríyo. Aijja añára nize hoóidde no, e Mongdur báiyainde hoódde, gorédde, dekídde, iínoré onoráre hoóidde báiyain. Ar e hotá yiáno fokóror sáte hoói faijjum de, Mongdur mazé beci hoilé beci bahádur maar fuain ókkol, zalmori saiyóre biyai de endilla maar fuain ókkol asé, zetará niki nizor koumolla, nizor azadilla buliyóre, nizor jan mal diyóre kurbani goríyóre mehénot gorédde, endilla bahádur maar fuain Mongdur mazé beci asé, alhamdulillah. Buijjó né? Toi saiyó, ek dhoilla no, gom ó asé, hóraf ó asé, lekin ehónor thaimor mazé ziín niki bosóti gorédde asé Mongdur mazé kúsusan, Arkanor mazé, oinno oinno zagar mazé asé, Mongdur bosóti gorí ke asé. Lekin aññí ehón Mongdur hotá hoóidde, hálot Mongdur neeli aidde, saiyó Mongdur hotá hoóidde. Toi ziín bála bála Ruáingga ókkol asé de asé, already aksoriyot Bangladecór mazé giyé goi. Buijjó né? Ar kessú Ruáingga koumoré bola zuri Mog bagir mazé gólai liyó. E Mog bagi eri diyóre ítara ze zikká fare ikká dai goi. Buijjó né? Ehónor thaimor mazé ziín niki Mog bagit asé, iín aksoriyot nizor kúciye goillé de. Buijjó né? Yáto kessúre bola zuri góli liyó, cúruttu gólibolla toiyar no tákileyó, hoyek din baade Mog bagir moza bazi giyé goi de endilla zalem ókkol. Yar baade ar ziín códor inne awam pablikor dhoilla ehón bosóti gorédde asé, iínor bútore yó dode aksoriyot bekkúnoré hoóidde no saiyó. Tabbe dalal ókkol furaiya, ziyót saiba só hair mata mata. Buijjó né? Toi ar bála yó asé hoó de, lekin zin niki bála asé de asé, gom asé de asé, ítarar ziyán niki ekkán bála asé de asé, bála yíanoré ítara dahái no farer nizor koumolla buli. Kiyólla munafikor falda bari goi de endilla uggúa dua munafik ókkole aziya fura Mongdu thiyar hodún endilla bekusur mozlum Ruáingga koumoré iíne zulum gorédde asé ki loiyóre, Mog bagir bol loiyóre, hátiyaror bol loiyóre, nodikor hátiyar lari lariyóre dahádde ítara zalem ókkol iíne goró. Buijjó né? Hoto goríba goró. Buijjó né? Tuáñra házar bahádur goddar ókkolor goddar rasta daháiye de Mongdur mazé, Arkanor mazé, endilla añára bicí dekí de asé social mediar wasita loiyóre. Zin Mog bagi ókkolore thalai thalai de dekó né? Tuáñra bahádur bahádur muta muta ga, buijjó né? Boli mucór dhoilla. Te tuáñrar hálot aibó ek din endilla, goró zalemoré hoto zulum goríba goró, zedin Allaye bordac no goríbo, edin tottuáre bor goddar, yáto tottuáre házar gunna baháduror átor mazé toré loi zai. Allattú ziyán gorón asé, yían Allaye gorá faibó toré. Duniyattú tái gorá faibó, ahérator indi fisá aibó de, jahannamor dargá boni de yían fisá aibó de. Buzí faijjó né? Obab hímon noni tuáñrattú yá Mog bagir power dahódde, Mog bagir bol dahódde, hátiyaror hattuc mattuc zibá asé né ki asé de asé, íbar bol dahódde. Tottuáre házar gunna AK-47 loiyóre Arkanor mazé lora sora goródde no dekór, eé? Buijjó né? Tottuáre házar gunna hátiyar ókkol loiyóre duñredde, ínoré de kuñir mar hon mari tobá goródde no dekór. Bonduc hattuc uggúa faiyódde, íbar bol dahódde, beça naten sá maincór fua. Bada maccá lok foijja kutta kuñiror dhoilla siyára tor. Bada maccá lok foijja kutta kuñiruwa masiye ben, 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 ben gorí siyára torgán endilla. Óra Mog bagir bái, añára hoiya toré hobolla samódde, tui zeto kisimor crime, jurum goijjódde asé, ín already tor zubane tui hoi felaiyós. Toi hísabe ziyán tor lok foijja siyára asé de asé, yíano Ruáingga koumor nozdikor mazé mochúr ói giyé goi. Toi Ruáingga koumor bútore zalmori sairé biyai de endilla mar fuain ó bicí asé, buijjó né? Toi tor ziyán niki anewala future asé de asé, bicí cúndor dahá zar. Buijjó né? Bicí cúndor dahá zar. Entezar gor. Cóoror gussó adde añára hái hái ere cúndor gorí aró muta ó futka. Mog bagiye ze niki hattuc mattuc diyé de íinor bolor uore Ruáingga koumoré aró zulum gor. Buijjó né? Goitté, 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 goitté thaim ailé Allattú ziyán gorón asé de asé, yían Allaye goráibo za, honó honikare wasita banaiyóre. Taher bái, enoliyar baade lastottú Arkan hóbor, zibá niki BSF asé, yáto Border Security Force, zibá niki Indiyar. Endilla yíantu goto cúkkurbaror din binna ariya, buijjó né? Endilla 11 hañsé hañsé Ruáingga ókkolóre Bangladecór ikká théli diyé, Bangladecór kúle bair gorí diyé hoódde endilla zana giyé. Te endilla mani Bangladecór hókumotor torfóttu Bangladecór midiya ókkole zanaiyé de motafe eriya, buzí faijjó né? Endilla goto Me macór 7 tarikóttu dóra dóri óre yíantu hoyek din inor bútore eriya total 2372 hañsé hañsé maincóre Indiyar fósor torfóttu hoilé hó, hókumotor torfóttu hoilé hó, Bangladecór kúle duñrai diyé hoódde zana giyé, ziínor mazé Bangali adde Ruáingga miyaiya zuaiya. Toi ziínor mazé niki endilla ítara hoódde motafe 223 hañsé hañsé Ruáingga ókkol asé, yar baade 50 zon hañsé hañsé UNHCR or hañsé rejistar óiye de Indiyar mazé, endilla refuji ókkol asé Ruáingga ókkol, en hoiyóre zanai de motafe zana giyé. Toi yar baade bái enol ítara hon zagat, hon bordari elagattú in fargai diyé de Bangladecór kúle, inor babote lamba cúçari leikké de asé. Toi zibá niki Lieutenant Colonel, zibá niki Mahbub Al Hok hoiyóre asé de asé, zibá niki endilla 22 nombor BGB r commander eriya uggúa. Toi íbar torfóttu hoiyé de motafe, ítarar torfóttu moóici inore loi baade zaga yíanor mazé ziyán niki Burungamari hoiyóre thana asé de asé fulicor, yíanor mazé foóñsai diyé. Toi yar baade ítarare dóri baade Bangladecór hókumotor torfóttu, fulicor torfóttu tahakikat goijjé zaga yíanor mazé. Toi tahakikat gorí baade ar ítara confirm óiye de yían ki ítara Ruáingga de yían, buijjó niya? Taher ítarar uore Bangladecór kanun motafe ítarattu document nai de hoódde hoilé yíanor case loiyóre ítarar uore kanuni karwai gora zaibo, en hoiyóre leikké de asé. Aró bout kessú dhoilla dhoillar babote hóbor hoiyé de asé, en hoilé lamba ói zaibogói. Assalamu alaikum.